Na, habt ihr euch gfreet an de Gschenke? Ich a. Awwer bevor mer die Gschenke auspacke kann, do muss mer jo vorher iwwerlege, was mer kaaft. Un Helmut Metzger hot des a gemacht. Am Weihnachtsowend dut die Welt, die ganz Welt, sich beschenke. Doch gheert zum Gschenkkaaf net bloß Geld, nee, mer muss e bissel denke. Muss spitze, horche wie en Luchs un uf Wünsche zu kumme. Wer will en Hut? Wer en Schleichfuchs? En Hampelmann, en Dumme? So muss mer halt mit Gschick un Gritz stets knoble un denke. Die Iwwerraschung is de Witz bei unserm ganze Schenke. Seht er, mei Familie, die versteht's. Die is halt uf Trab, denn ohne Iwwerraschung geht's niemals bei uns ab. Un des Johr schenkt mein Schorschel schä seim Papa e Krawatt. Die koscht 2 Euro. So ruft der Klää, mit 5 Prozent Rabatt. Druff bringt die Bärbel ganz geziert, heit macht se net ihr Hips, e weißes Päckel, rot verschniert. Un was war drin? En Schlips. Ja. Un dann die Tante, die Bas Ruth. De Fritz un die Adelheide. E jedes schenkt mer frohgemut e Krawatt, schä aus Seide. Wann des kee Iwwerraschung war, jetzt kriegsch du doch die Kränk. Do kummt die Mamme lieb un klar. Do hoscht e Päckel noch als Gschenk, e Päckel mit me Band aus Rips. Mir schwant was, liewer Himmel. Im Geischt seh ich jo noch en Schlips in meim Krawattefimmel. Doch der, wo meent, s wär e Krawatt, der schnett sich in dem Sinn. Nee, in dem Päckel, wie se gsaat, waren drei Krawatte drin. Na, so en Zufall, do guck hi, so rufen all verschrocke. Un jetzt frog ich mich, was ich s nächscht Johr krie. 10.000 Paar Socke.